Memulakan peternakan kelulut sebagai hobi dengan 6 log sahaja. Mendalami ilmu peternakan kelulut melalui interaksi dengan peternak yang berpengalaman dengan menggunakan medium Facebook. Menambah ilmu pembiak-bakaan kelulut dengan menghadiri kursus pembiak-bakaan. Menggunakan Smart Hive anjuran COE kelulut oleh Dr. Razali Kemrais. Menjadi penceramah jemputan dalam kursus peternakan kelulut anjuran pertubuhan peledang kawasan Inanam. Unit Tombongon yang diadakan di CL Rindu Farmstay Menggatal. Bersama para peserta kursus peternakan kelulut di CL Rindu Farm. Bersama Dr. Samsul Bahri Abdul Razak dalam misi mencari kelulut Sunda Trigona More di Ranau pada tahun 2018. Bersama Dr. Samsul Bahri Abdul Razak dari UMT dan Profesor Cristiano Menezes dari Brazil dalam misi mencari kelulut Trigonella sarawaknesis di Ranau pada tahun 2019. Mempelajari kemahiran mengenal spesies kelulut secara tidak resmi melalui bimbingan Abu Hasan Jalil. Menjalin hubungan baik dan sering bertukar ilmu dengan peternak kelulut dari negara jiran Indonesia. Berkolaborasi bersama Abu Hasan Jalil menulis artikel kepelbagaian spesies kelulut di Ranau yang akan diterbitkan dalam buku Malaysian Meliponiculture Beyond, terbitan Akademi Kelulut Malaysia. Oke, jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasihlah sob, hari ini kami datang untuk membuat lawatan ladang kelulut Kempo. Jadi untuk yang soalan yang pertama lah, sejak bila mula berkecimpung dalam peternakan kelulut? Sejak tahun 2016 yang lalu lah. Oke, lebih kurang berapa tahun sudah itu? Sudah berapa tahun? 5 tahun kah? Nah, lebih kurang kan 5 tahun? Kurang 5 tahun lah. Oke, jadi bagaimana boleh bermula untuk menternak kelulut? Pertama minat, kemudian hobi, dan seterusnya dari hobi itu jadi akhirnya jadi besar sampai jadi beginilah. Oke, jadi untuk yang ketiga lah, berapa jumlah permulaan? Anda dalam 6 atau 7 permulaan. Oke. Jadi yang sekarang yang terkini sekarang ada berapa semua jumlah log yang ada? Ada 100 lebih lah. Oke, jadi seterusnya macam mana mendapatkan log kelulut? Beli dengan hunter. Seterusnya buat perangkap sendiri. Oke. Dan buat teknik gandaan. Oke. Pecah koloni. Saya pernah hantar spesimen beledik ya. Oke. Spesies ini saya pernah hantar ke Akademi Kelulut Malaysia kepada Pak Abu Hasan Jalil. Kemudian selepas diteliti disahkan bahwa inilah spesies Binghami yang sebenarnya. Apa dia punya ciri-ciri yang ciri-ciri daun lah? Pertama, ciri-ciri nopo nggak? Dia punya corong kalau di kawasan yang cukup sumber damar, corong dia akan menjadi besar seperti sarung keris. Yang kedua, harpunit. Ada lagi dia punya ciri-ciri yang lain lah, macam bentuk muka dia, dia punya bulu-bulu halus yang ada di
di badan, di kaki dia, semua ditengok lah. Nah, yang lebih pakar tentang ini ialah Pak Abu Hasan Jalil lah. Dialah yang mengesahkan bahwa spesies inilah yang dinamakan sebagai binghemi. Ini percobaan saya di sini lah. Percobaan saya di sini. Saya bawa satu log di sini di kampung nih untuk testing sama ada madu dia boleh menghasilkan madu ataupun tidak. Dan setakat ini nampaknya memang spesies ini tidak berapa sesuai bila kita antar di kawasan yang tidak ada sumber damar. Boleh tengok ada banyak ada dalam. Aku palot ko dia boy. Dia tetap akan mengambil sumber resin alternatif, tapi dia tidak akan sama dengan sumber damar. Nah, kita tengok dia punya propolis pun, dia punya ini propolis dia pun lembut. Biasanya dia kalau kawasan yang cukup dengan sumber damar, propolis ini sepatutnya keras. Mungkin ini diambil daripada resin pokok getah. Ada berapa jenis di sini nih? Satu saja. Di sini ada kalau binghemi dia satu saja. Nah, keseluruhan di sini ada Itama, Terminata, binghemi, Melanoloka, kemudian ada Canifron, ada 5 lah. Berapa lama sudah ini? Ini sudah 1 tahun di sini. Setahun. Ya. Sudahkah ambil dia punya madu nih? Ini belum pernah. Binghemi belum pernah. Ini pas ambil bukan nih? Ya. Sebab selama ini bila saya cek dia tidak ada madu. Dia punya bunyi. Dengar tuh, sahabat-sahabat. Nah, bunyi. Ada. Nampak sudah. Nah, ada. Kantung madu dia ada. Ada madu dia. Ya, kita buka dulu. Tapi betul kata kajian orang mengatakan yang ini kalau jenis binghemi untuk dalaman, paru-paru, jantung, dan mahal sedikit lah harga dia nih. Mungkin 1 gram mau 300-400. Kalau sudah dibuat kajian itu artinya memang betul lah toh. Oke, sini kita boleh lihat ya, kantung binghemi di kawasan yang kurang sumber damar. Kita boleh lihat sendiri. Nah begini. Nah dia keras juga, tapi tidak sekeras kantung binghemi di kawasan yang cukup sumber damar. Nah, agak lambat ini sebenarnya. Nah, dia memang lambat. Kadang-kadang 1 tahun kita tunggu baru dia naik. Sepatutnya kalau di kawasan yang cukup dengan sumber damar, kantung madu dia ini besar dan tinggi. Ini jadi damar jadi beginilah. Jadi dia kecil saja. Nah, mungkin juga disebabkan faktor inilah, faktor ini lebih kurang 3 inci saja dia punya dinding topping dia. Oke, kita buka sedikit lagi untuk nampak lebih jelas. Nampak jelas sudah itu. Oke, sudah. Oke, jelas. Wah. Oke, sekarang nih bukan musim madu, jadi kantung-kantungnya kebanyakannya berisi dengan bipolen. Litra itu bipolen dia, macam mana rasa dia? Anda salah di bipolen, mai apa itu? Mau ambil. Boleh dah. Obat. Belai. Macam mana rasa? Masam. Malasay ito ko nila. Nakuha malat. Iswa ito, alat tapit. Bergantung di bergantung dot ko. Itnik pangayon daw ke. Kasi ni. Oke, jadi kita tinggal jenis yang lain yang selain daripada binghemi. Dan di sini ada satu spesies lain, yaitu Heterotrigona erythrogastra. Nah, inilah dia. Ini beli atau beli di mana ini kawasan? Beli di Malinsau. Di Malinsau. Ini saya ada
satu. Ini berapa jenis begini? Sepanjang saya jadi peminat kelulut, penghobi beli-beli log kelulut nih, saya hanya jumpa di kawasan Ranau 4 log saja. Selain daripada itu saya tidak pernah jumpa sudah. Oke. Dan ini yang paling baru saya dapat. Boleh tengok saja kah dia punya anu? Boleh. Tengok saja dia punya anu saja. Dia besar kah kantong madu dia nih? Dia lebih kurang macam kita mah, cuma dia ada aroma dia lain sedikit. Oke, coba ini mungkin dia punya apa nama? Dia punya kotak dia ini kotak topping dia terlalu besar, jadi menyebabkan mereka kelulut ini dia buat apa macam kubah untuk melindungi sarang dia. Oke, kita tengok di sini ada larva kupu-kupu lilin. Dan ada juga semut di atas topping dia lah. Ini bahaya berarti? Bahaya, ini bahaya. Tapi kalau koloni kuat sebenarnya dia tidak bahaya. Itu dia punya keadaan dalam dia. Nah itu dia. Ini belum sempat dibersihkan lagi. Nanti selepas ini kita akan bersihkan dia supaya dia bebas daripada ini lah, daripada serangan ulat dan semut. Dia punya bau propolis dia pun berbeza dengan propolis itama. Dia ada lain. Oke. Ini yang jelas. Tinggal menunggu masa musim bunga saja lagi nih. Ini kira? Erythrogasta. Erythrogasta. Oke, kita tengok seterusnya jenis apa? Melanoloka, Tetragona melanoloka. Tetragona melanoloka. Oke, melanoloka ini kita boleh kenal pasti dengan corong dia yang panjang begini. Oke. Dan ini memang sengaja saya bawa di kawasan sini untuk membuat uji kaji. Adakah spesies adakah spesies melanoloka ini boleh menghasilkan madu di kawasan yang tidak kurang sumber damar. Oke, jadi pertama sekali yang kita tengok ialah corong dia. Pertama sekali kita tengok corong dia. Kalau corong dia jadi, artinya jadilah itu di kawasan sini ada dia punya sumber alternatif. Kalau corong dia tidak jadi, artinya dia memang tidak akan sesuai. Kira ini sekarang kita tengok corong dia. Panjang sampai sini sih ya. Berapa? Sekarang sudah hampir 1 kaki panjang dia. Nah, berarti sini ada sumber alternatif yang digunakan oleh kelulut jenis ini untuk menghasilkan corong. Kalau corong dia panjang, berarti di dalam pun kantung madu dia tetap jadi. Oke. Sekarang kita akan tengok. Oke, ini sudah saya ambil, sudah saya tuai lebih kurang sebulan yang lalu. Nah, kita boleh tengok sendiri lah bagaimana kantung madu dia besar-besar ya. Tinggal ini yang masih ada isi. Nah, beginilah, tengok kantung madu dia besar-besar nih. Oke, jadi apa lagi Ana mau untuk ya, coba kita tengok corong dia. Kita tengok corong dia. Kalau di kawasan yang cukup sumber, corong dia nanti akan berwarna putih kekuningan. Kawasan yang cukup sumber damar. Tapi apabila kita letak di sini, sumber damar kurang, dia menggunakan sumber alternatif. Kita lihat di sini corong dia jadi warna hitam. Nah, dia warna kehitaman begini. Sepatutnya dia warna putih kilat. Putih kilat macamnya, putih kilat kuning. Ini tengok dia jadi warna hitam. Oke, kita teruskan lagi. Kita tengok lagi jenis yang lain. Sini kebanyakannya itama. Hanya ada beberapa log macam binghemi, melanoloka dengan apa namanya? Erythrogasta. Dan ada satu lagi kita coba tengok Canefron. Oke. Nah, tapi Canefron dia punya koloni dia tidak berapa kuat sudah. Apapun mari kita tengok dulu.
koloni kanipron dia. Oke, ini kanipron. Wah, nampak nih kan dia punya kagarangan terkenal dengan sifat dia yang ganas. Kan? Ya. Boleh memutuskan rambut. Jadi jangan coba-coba lah tengok di atas. Nah, ini kalau kena koloni yang betul-betul aktif, kalau ini sudah kena serang, nah, karena gigit kulitnya rambut. Ya. Kalau koloni dia aktif. Ini berapa di sini? Ini Satu saja. Oke, jadi alhamdulillah baru sebentar tadi kita melihat tentang spesies yang ada di ladang Kembo. Oke, kemudian bagaimana mendapat ilmu ataupun pengetahuan untuk menternak kelulut? Oke, terima kasih. Yang pertama sekali saya mendapat ilmu tentang peternakan kelulut ini bermula dengan mencari maklumat sendiri di Facebook. Kemudian dari sana saya cari sehingga terjumpa Facebook tentang kelulut Malaysia, Kelab Lebah Kelulut Malaysia kalau tidak silap tuh. Jadi sana saya mulai berinteraksi dengan penternak-penternak yang sudah lama berkecimpung dalam penternakan kelulut. Kemudian apabila sudah dapat sedikit ilmu, saya mulai membeli waktu itu, lebih kurang dalam 6-7 log waktu itu. Jadi itulah saya punya pengalaman pertama menternak. Kemudian dari sana saya mulai kembangkan ilmu, belajar sehinggalah suatu masa pihak COI Kelulut mengadakan satu kursus di Sabah, kursus tentang pembiakbakan kelulut. Kemudian saya menghadiri kursus yang diadakan oleh Dr. Razali Kem, dan dari situ tahun berapa tuh? Tahun 2018 kalau tidak salah. Nah, dari situ minat tuh semakin berkembang lah. Ke tempat dia itu di mana? Doang buat kursus. Waktu itu dibuat di Taman Putrajaya Telipok. Oke, berapa hari? 1 hari saja. 1 hari. Oke. Apakah cabaran dalam peternakan kelulut? Banyak lah. Kalau orang bilang menternak kelulut ini benda yang senang, tapi sebenarnya tidak terlalu senang, dan tidak juga terlalu susah. Ada juga cabaran-cabaran dia lah. Antaranya seperti log kelulut yang pupus, ya, disebabkan oleh suhu panas. Kemudian ada lagi bila kita buat pemindahan ke kotak, waktu itu saya masih baru mulai belajar, kita buat pemindahan ke dalam kotak. Banyak juga yang tidak berjaya, tapi bila kita dapat ilmu tuh akhirnya berjaya juga. Dan sekarang ini pun alhamdulillah banyaklah yang sudah berjaya bila kita buat pemindahan ke dalam kotak dengan menggunakan teknik-teknik yang betul. Oke. Jadi macam mana cara kita mengatasi jika ada masalah itu? Masalah apa itu? Berkenaan dengan yang inilah kelulut. Pertama kena ada ilmu lah. Oke. Kena ada ilmu. Kalau kita tidak tahu, kita bertanya dengan orang yang mahir dalam bidang kelulut, yang sudah ada pengalaman 4-5 tahun kah begitu. Itu barulah kita akan dapat menyelesaikan masalah yang timbul lah macam tadi itu. Berapakah pengeluaran madu yang dikeluarkan daripada ladang sini? Untuk sekarang nih saya baru pindahkan di sini lebih kurang 1 tahun. Jadi saya boleh anggarkan dalam 10 hingga 15 kilo untuk pengeluaran tahun lalu punya. Jadi kira menuai 1 tahun berapa? Setahun 2 kali. 2 kali. Bulan lebih kurang dalam bulan Maret, bulan April, kemudian dalam bulan September, bulan Oktober. Oke, seterusnya adakah terdapat pengalaman unik ataupun istimewa dalam peternakan kelulut? Pengalaman tuh banyak lah. Kalau saya malam-malam pun saya cek log, sebab waktu mengecek log yang paling sesuai bagi saya ialah pada waktu malam, karena kita dapat melihat sekiranya ada serangan daripada pemangsa dan seterusnya. Kalau kita melakukan teknik pembiakbakaan, kita hendaklah melakukan pengecekan pada waktu malam. Kita boleh melihat apakah ratunya sudah ada, apakah koloninya aktif pada waktu malam itulah. Dengan melihat kita buka, kita tengok, dan kita akan nampak. Yang seterusnya
setelah saya menternak kelulut lebih kurang dalam 4 tahun begitu, saya telah dihubungi oleh seorang kawan saya dari Tuaran kalau tidak silap tuh hari itu. Dia mengajak untuk membuat satu kolaborasi. Mereka mengadakan satu ceramah ataupun kursus penternakan kelulut di CL Rindo Farmstay kalau tidak silap. Jadi saya telah dijemput sebagai penceramah. Oke, kursus itu telah dianjurkan di bawah Persatuan Peladang di Tombongon, dan saya dijemput sebagai penceramah, dan lebih kurang dalam 40 lebih orang telah menghadiri ceramah waktu itu. Dan saya berharap mereka-mereka yang menghadiri ikut ceramah waktu itu sekarang sudah berjaya dalam penternakan kelulut. Dan seterusnya selepas saya memberikan ceramah, karena dulu saya punya penternakan ini ada di Melinsau, jadi dia agak tidak terurus lah, saya punya pengurusan log. Akhirnya saya mengambil keputusan untuk memindahkan semua log-log saya dari Melinsau ke tempat ini, dan alhamdulillah macam yang kita nampak sekarang inilah keadaan dia. Oke, jadi boleh kongsikan sedikit tentang penuaian atau pemasaran ke pembungkusan? Setakat ini saya menuai hanya menggunakan alat sedut yang biasa kita guna. Kalau pembungkusan itu biasanya hanya guna botol, kemudian kita isi. Apakah target dan harapan? Oke, target saya ialah akan menubuhkan sekurang-kurangnya 4 ladang kelulut. Target lebih kurang dalam, kalau saya boleh mencapai 400 sarang kelulut dalam tempo 2 tahun lagi, saya rasa boleh dicapai. Dan semua kita akan letakkan dalam ladang yang berasingan, dan dalam satu ladang itu saya tidak akan letakkan banyak log. Mungkin dalam satu kawasan lebih kurang 50 hingga 60 buah log saja. Terusnya apakah nasihat kepada peternak lain jika ada? Oke, nasihat saya kepada peternak lain, yang pertama, sebelum menceburi bidang ternakan kelulut, dapatkan ilmu dahulu, sebab menternak kelulut ini walaupun nampak senang, tidak payah beri makan apa semua, tapi banyak cabaran di sebalik dia. Apalagi kalau kita sudah melaburkan uang ringgit, masa, tenaga, tiba-tiba tidak jadi. Jadi sebelum kita mau menceburkan diri, benar-benar mau menceburkan diri dalam bidang penternakan kelulut, dalamilah ilmu menternak kelulut sebelum benar-benar menjadi mau menternak kelulut ini. Oke, akhir sekali saya sebagai wakil daripada PMS MIPAD mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian Tuhan untuk kami datang melawat di sini. Oke, sama-sama. Jadi pihak MS MIPAD memberikan sendal hati ataupun sebagai kenang-kenangan lah bukti kedatangan kami untuk membuat MS MIPAD kelulut tua pada hari ini. Jadi ini terima kasih banyak lah, mungkin ini tidak seberapa, tetapi ini sebagai tanda kenang-kenangan lah. Oke, terima kasih diucapkan juga kepada MS MIPAD atas lawatan ke tempat saya. Oke. Melawan lah. Oh, ada. Lalu ada dua.